Apa teman-teman ya? Tolong kasih saran dong, apa obatnya kalau batuk sesek ya? Untuk anak usia 3 tahun ya. Bantu sarannya dong teman-teman. Kasihan anak saya nggak bisa tidur. Adik Arya ini nggak bisa tidur teman-teman. Tolong ya, kasihan ini. Dadah, dadah. Dadah. Dadah teman-teman. Adik Arya masih batuk, suaranya denyut-denyut. Dia nggak bisa tidur malam ini. Gara-gara batuk, pilek. Batuknya ini sesek. Dia nggak pernah batuk